Bi ada calon mulih teka ngajak masimakrama. Tuh, jani bin ada ngajak ngaé kebulatan tekad. Bin mani, bin ada ngajak sembahyang bersama, bin puan, bin telun, bin bintang dina, bin wadong sing pengeng ngurus ento gén. Jani begantin rakyat kal bangka uyak janji. Begitu tuh. Punya ba janji kéné, kema janji kéto. Bin teka nya ramah-ramah. Ramah, ramah-ramah. Ramah-ramah. Nyang pidan pét pradit sing lantas tepat tengah janji, sing nu ramah-ramah. Engkén? Remeh-remeh nya. Itu sing tepatnya janjiné. Onya teka. Onya teka. Akhirné né pilih ci nyén. Wah, wah, golput gén, bau. Golput? Tut, onya teka. Apa encén pilih masih idup wah masih jimonin gén. Amen sing alih gaé wah kal sing makan. Sing lé awak padidi gén anggon sing kal makan ya raga. Aduh, munyin ci to dong benar, to bilang. Kalau setondén ci memunyi to pikiran malu melengar gén nasi né, lengar ci tenan sudut né. Engkén? Kornel né, pocin tawang ci, lawan tak jelas, klosek, ngerti sih, mikirin ngomong to pikirin, pikirin, memunyi to pikirin malu. Engkén pikiran? Yén munyin to dengan ada unsur benarnya, tapi kéné. Kéné engkén? Umpama yén negeri ragané, gumin ragané sing aman, ekonomi sing bagus, lapangan kerja tidak ada. Oh, dija ci kal ngalih gaé? Apin ci sidang sada lapangan kerja, dija ci kal magaé? Maksud ci? Nah, untuk pang bagus ekonomi negara iraga, kebijakan sanaan pemerintah ke depan, 5 tahun ke depan, pang bagus, jai ngalih gaé, situasi pang luung, ci sedikit tidaknya ci harus ikut sebagai warga negara yang baik, ikut menentukan kebijaksanaan pembangunan iraga 5 tahun ke depan. Oh, gitu. Gitu, sebab ci dadi warga negara to ci punya hak dan kewajiban. Hak apa? Ci mendapat pelayanan yang Yang kedua, di kolom nomor urut calon. Ketiga, di kolom nama calon. Terus nyenteng cepok kan tu. Jadi kalau DPD, men DPD, oh, nyenteng di pada gambarné. Oh, di gambarné nyenteng. Gambarné nyenteng tu, itu, ada foto, ada foto tu. Jadi ini ci memilih empat anggota. Jadi warga negara yang baik harus memilih, wah, sesuai dengan aspirasi. Oh, gitu. Om Swastiastu. Tiang Gedé Budiatmika, Ketua Komisi Pemilihan Umum Kabupaten Tabanan. Lewat kesempatan yang baik ini, mengajak Bapak, Ibu, Saudara yang sudah mempunyai hak pilih untuk datang ke TPS masing-masing untuk menggunakan hak pilih pada hari Kamis tanggal 9 April 2009. Pergunakanlah hak pilih Bapak, Ibu, Saudara dengan cerdas untuk memilih pemimpin yang berkualitas, karena suara Bapak, Ibu, Saudara menentukan nasib bangsa 5 tahun ke depan. Mari wujudkan pemilu yang demokratis menuju Bali Santi lan Jagadhita. Om Santi, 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 Om. Ngapain masuk dari belakang? Eh, kirain. Lihat dari sisi yang benar. Seperti pemilu, transparan, tidak memihak, dan dapat dipertanggungjawabkan. Terbuka, tak ada praduga negatif. Beri tanda pada nama calon atau nomor urut calon atau nama partai. Dan untuk DPD, tandai pada foto calon. Ingat, tandai sekali saja. Pemilih cerdas, memilih wakil yang berkualitas. Ada kalah dan menang. Sebagai warga negara yang baik harus memilih wae sesuai dengan aspirasi. Oh, gitu. Nah, nah, nah.